Nir malä kɛ nhiam kä naath thi̱n ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Kä jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram jadid kä jɛn channel mɛ kä Nuer Online TV. Deri subscribe kiɛ deri jɛ nyuak naath thi̱n kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ban liŋɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, lɛr mi ca lat ɣöö cɛ ko̱r kam SPLM-IO kɛnɛ South Sudan People Defense Force cɛ loc thi̱n rɛy wec kä South Sudan kä Mayom. Ɛ jɛn dan ban liŋɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi nyuak naath kɔ̱kiɛn kɔ bi lɛr bi kɛn kula cup guäthni tin go̱r kɔn kɛ dee kɔ thi̱n. Ca lat ɛn ɣöö kɛ cäŋ ɛ 29 kä pay 1 ci dec ni kumɛ kɛnɛ dec ni tin te piny Doctor Riek Machar Teny ala SPLM-IO cikɛ yiëth rɛy wec kä Bar Kuɔl kä Mayom. Ca lat ɣöö ɛ däk malä kam kumɛ kɛnɛ SPLM-IO kɛ kɔr gua̱th ëëdan ëë ca kamdiɛn ca jɛ lat kɛ ɣöö thilɛ ko̱r mi go̱r kɛn ɣöö dee tuɔɔk ɛn wi̱ni. Ca ruac mɛ ca jɛ lat. Ɛ nyɔk ca nyɔk lat ɛn ɣöö ci kuäär ni Rebecca Nyandeng de Mabior cɛ Doctor Riek Machar Teny cɛ jɛ wä guil dhɔrɛ rɛy wec kä Juba. Ca lat ɣöö guilɛ Doctor Riek Machar Teny kɛ kui̱ malkä, ca lat ɣöö ci kua̱r da̱ŋ rɛw tɔ̱ cikɛ ruac kɛ kui̱ malkä kɛnɛ kui̱ lat rɛy wec kä South Sudan. Ɛ jɛ lɛ da̱a̱n dee kɔ liŋɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, mi ji̱ ram jadid kä jɛn channel mɛ, go̱rɛ ji̱n bi nyuak naath kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal, bye bye.